sekundur. Og er nú gengið til dagskrá og tekið fyrir fjórða dagskrármálið, bann við ofbeldisskrifmyndum frumvarp. Það er ekki strax. Fyrsta dagskrármálið, aðgerður í efnahagsmálum, stjórnarfrumvarp, 20. mál hefindeildar, þingskjál 243, nefndarálit á þingskjálum 295 og 310 og 311, breytingatillögur á þingskjálum 284 og 300, framhald annar umræðu atkvæðagreiðsla. Kemur þá fyrst til atkvæða, fyrsta grein frumvarpsins, en við hana er breytingatillaga á þingskjálum 284, fyrsti liður þeirra breytingatillögu, kemur þá til atkvæða. Þessi breytingatillaga er frá Kristínu Halldórsdóttur og fleiri. Þeir áskilt til þingdeildarmenn sem samþykkja breytingatillögu Kristínar Halldórsdóttur við fyrstu grein, gjöru svo við gefum ekki. Þeir sem á móti kunna vera. Ábyrðarhluti að koma í veg fyrir staðfestingu
þeirra bráðabirgða laga ríkisstjórnar Þorsteins Pálssonar sem hér eru til staðfestingar á þingskjali 243. Nú liggur enn fremur fyrir yfirlýsing núverandi hæstvirts forsætisráðherra um að hann muni beita sér fyrir viðræðum á milli aðila vinnumarkaðarins. Breytingartillaga með held, já sögðu 19, 21 sögðu nei, þeir greiddu ekki atkvæði. Kemur þá til atkvæða fyrsta grein frumvarpsins, þegar háttvirtir þingdeildarmenn sem samþykkja fyrstu grein frumvarpsins, gjörðum gjörðu ekki. Kemur þá til atkvæða önnur grein frumvarpsins, er háttið til þingdeildarmenn sem samþykkja aðra grein frumvarpsins, gjöra svo ekki gjöra ekki. Þeir sem á móti eru, gjöra svo ekki gjöra ekki. Önnur grein frumvarpsins er samþykkt með 20 atkvæða gegn 4. Til atkvæða þriðja grein frumvarpsins við hann er breytingartillaga frá Kristínu Halldórsdóttur og fleirum á þingskjali 284 þeir sem samþykkja breytingartillögu með gjöra svo ekki gjöra ekki. Þeir sem á móti eru. Þeir sem samþykkja fjórðu grein frumvarpsins stjórnarskrá. Það var skoðið því nafnakallir í fjórðu grein frumvarpsins og verður orðið í því. Þeir sem vilja samþykkja fjórðu grein segir já, þeir sem á móti eru segir nei. Þeir kemur það að 19. Það er Jóhanna Sigurðardóttir. Jóhanna Sigurðardóttir segir já. Jón Bragi Bjarnason. Já. Jón Kristjánsson. Já. Jón Sigurðsson. Já. Jón Sæmundur. Já. Kristín Pétursson. Nei. Kristín Einarsdóttir. Nei. Kristín Halldórsdóttir. Nei. Matthías Bjarnason. Nei. Matthías Mathiesen. Nei. Málfríður Sigurðardóttir. Nei. Ólafur Geinarsson. Nei. Ólafur Þór
Björnsson. Greiði ekki atkvæði. Páll Pétursson. Já. Pálmi Jónsson. Nei. Ragnar Arnalds. Já. Ragnhildur Helgadóttir. Nei. Sigvaldur Björgvinsson. Já. Stefán Valgeirsson. Já. Steingrímur Hermannsson. Já. Steingrímur J. Sigfússon. Já. Þorsteinn Pálsson. Nei. Þórhildur Þorleifsdóttir. Nei. Aðalheiður Bjarnveigsdóttir. Greiði ekki atkvæði. Albert Guðmundsson. Nei. Alexander Stefánsson. Árni Gunnarsson. Já. Birgir Ísleifur Gunnarsson. Nei. Eggert Haukdal. Nei. Auðjón Þórðarson. Nei. Berik Sófesson. Nei. Geir Gunnarsson. Já. Geir Horte. Nei. Guðmundur Bjarnason. Já. Guðmundur G. Þórarinsson. Já. Guðni Ágústsson. Já. Guðrún Helgadóttir. Já. Hjörleifur Guttormsson. Já. Hreggviður Jónsson. Nei. Ingi Björn Herbertsson. Nei. Þetta ég var hann sem til að nýta til ákvæða um umræðnar til og hvernig hægt er mjög spyrir til að niðurstaða
partist og deilt vel. En ég hefði að endurtaka að hörðvendina við þá er greina sem að vatnum sín. Og ákvörðun hafi ekki verið tekið varandi þessar greinar og þessar sem að ég nöðsum ekki að taka alltaf greinuna og vænti ég að engin greiði andmæri við því. Það eru fyrsta til sjöunda grein og tólta grein að gera ræðum. Það eru mótmæri við því að nei, það er engin mótmæri. Þá skoðast það gert með samþykki deildarinnar og það eru fyrsta til og með sjöunda grein frumvarpsins sem að koma þá til aðkvæða. Sjötta og sjöunda séu borðar upp sér, þá er það fimmta grein frumvarpsins sem að leita verður aðkvæða um. Fimmta grein frumvarpsins, þeir háttundir þingsættarmenn sem samþykkja fimmtu grein frumvarpsins, hverju svo við gefum einn. Þeir sem á móti kunna vera. Það er oflítil þáttaka í atkvæðagreiðslunni og þessi kallar þetta. Það var fimmtu grein frumvarpsins sem nafnakallur þetta. Það eru fimmtu grein frumvarpsins, Jóhanna Sigurðardóttir, þeir sem að samþykkja fimmtu grein segir. Sem samþykkja sjöttu og sjöundu grein frumvarpsins stjórnvöld gefur ekki. Þeir sem á móti kunna vera. Sjötta og sjöunda grein frumvarpsins eru samþykkta með 27 samhljóða atkvæða. Gefum þá til atkvæða tólfta grein frumvarpsins. Þeir ábyrgðir þingdeildarmenn sem samþykkja tólftu grein frumvarpsins stjórnvöld gefur ekki. Þeir sem á móti eru. Tólta grein frumvarpsins er samþykkt með 22 samhljóða atkvæða. Nú, á tólta hættir. Það er tillaga að vísa þessu máli til 3. umræðu. Þeir sem það samþykkja gjöra svo við gerum ekki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 27 samhljóða atkvæða og vísa þessu máli til 3. umræðu.